Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ 24. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ nyi mvuhˇ htiˇ la htaˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui gu taˍ ve sha hawˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, tuˍ hpu lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, tuˍ hpu htaꞈ hoˆ taˍ ve haˉ pui shiˍ hpfuhˆ baˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ maˇ mawˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ yawˇ hui dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ g'euˆ ba ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve chaw nyiˇ g'aˇ tawˆ la leh, yawˇ hui awˬ paˇ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ leh, miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ taˍ ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw teꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ suh ve chaw chehˇ kuiˬ lo ca la ve le. Yawˇ choˬ kaꞈ maˇ chehˇ. K'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Yawˇ k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hui ve laꞈ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ nyi gaˬ k'o, k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ, tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, tuˍ hpu lo k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ 11 g'aˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu awˬ laꞈ g'awˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ lawn oˇ ve hk'a peu-eˬ ca hto piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ tcuh yaˇ hui htaꞈ ca hto piˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ, Yoˇhanˍnaˆ, Yaˍkoˆ ve awˬ e Maˍriˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ leh yawˇ hui htaꞈ maˇ yonˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ suhˍ laˆ veuˇ daꞈ ve Eˇmawꞈ hk'aˆ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, hk'a hpehꞈ la ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ yawˇ huiˉ maˬ k'aoˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ chi hk'e k'aoˍ daꞈ jehˬ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ awˬ to awˬ paˇ lo laˬ leh, yawˇ huiˉ maˬ geh teˇ geh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ maˇ g'a shiˍ tuˬ, yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ koˍ taˍ ve hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ huiˉ maˬ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn naꞈ uˉ te daꞈ ve le, tehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ mehˆ hpfuhˇ nawˬ lehˬ te leh huˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ huiˉ maˬ awˬ hk'aw lo Kaˍlawˇhpaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw hpehꞈ leh, 12 nyi venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ laˇ, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ lawn le, tehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ huiˉ maˬ k'awꞈ k'oˆ ve, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ lawn yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ leh chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ k'oˆ ve te ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ g'a suh tuˬ awˬ pon suhˉ taˆ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui dawˇ law jaw ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve lehˬ, yaꞈ nyi shehˆ nyi gaˬ peuˬ. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htawˇ, anˇ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ yawˇ hui tuˍ hpu lo k'ai leh, yawˇ ve awˬ to htaꞈ maˇ mawˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui k'awꞈ la leh k'oˆ ve, Awˬ ha awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, yawˇ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, tuˍ hpu lo k'ai leh, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ tuˬ, nyi ma hk'aw maˇ dawˇ pawnˍ puiˉ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui-oˬ, Hkriꞈ lehˬ chi hk'e g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tanˬ leh, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn hk'a bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ yawˇ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'ai chehˇ ve hk'aˆ lo gaˬ paˇ neˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tehꞈ te ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ ve, Ngaˬ huiˉ maˬ geh haˉ taˇ sheˍ. Mvuhˇ nyi k'ehˬ peuˬ, mvuhˇ kaꞈ hpeuꞈ la yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ geh ca haˉ tuˬ yawˇ loꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ yawˇ huiˉ maˬ geh hpui lawˇ paˇ lo mui ve teˇ yanˇ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh, bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkaoˍmonˇ hk'ehꞈ leh yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ mehˆ hpaw la leh, Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ huiˉ maˬ mehˆ g'uˇ suhˍ mehˉ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ ve, Yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ leh, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ huiˉ maˬ ve nyi ma hk'aw lo geh jaˇ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ teˇ cawˬ haˉ tu leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, tcuh yaˇ 11 g'aˇ leh yawˇ hui geh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Siˉmonˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ to maw piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ huiˉ maˬ htawˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hkaoˍmonˇ hk'ehꞈ ve teˇ yanˇ yawˇ yoˬ tehꞈ shiˍ la ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ awˬ to yawˇ hui awˬ k'aw ji lo huˉ taˍ leh, Nawˬ hui geh dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui lehˬ chaw ha ku htaꞈ mawˬ ve law tehꞈ dawˇ leh, kawˆ jaˇ leh cheˇ lehˬ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui nyi ma shoꞈ shaꞈ ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui ve nyi ma hk'aw lo htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te chehˇ ve le? Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ yoˬ. Ngaˬ ve laꞈ sheh hkui sheh htaꞈ nyi-oˆ. Ngaˬ htaꞈ shoˆ nyi htawˇ nyi-oˆ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui mawˬ taˍ ve hk'e, awˬ shaˍ leh awˬ muꞈ ku cawˬ ve yoˬ. Chaw ha ku lehˬ, oˇ hk'e cawˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve laꞈ sheh hkui sheh yawˇ hui htaꞈ maw piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui anˇ leh ha lehˬ jaˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve teˇ yanˇ, Nawˬ hui geh caˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ na nyi ve yoˬ. Ngaˇ piˍ taˍ ve teˇ taw yawˇ hui yawˇ htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ yuˬ leh yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ caˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Moˉseˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ lawn hk'a bvuhꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ g'a biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Liꞈ hpu ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ shiˍ tuˬ, yawˇ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ dawˇ pawnˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve, Hkriꞈ lehˬ g'a hkanˍ suh leh, shehˆ nyi gaˬ k'o g'a k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ awˬ lawn, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo g'a maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, chi teˇ hpaˍ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ, nawˬ hui geh lo ngaˬ peu laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, mvuhˇ naw ma lo ve kanˇ paˆ htaꞈ nawˬ hui maˇ g'a sheˍ ve ceh ceh, venˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ sheˍ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ Beˍtaˍniˆ hk'aˆ awˬ paˇ lo hk'a gaˬ shiˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ laꞈ sheh chiˇ leh yawˇ hui htaꞈ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e bon naꞈ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui taˉ leh, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ.